Ukiarmi decembarimili Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani kallerup inneranik nukissiorfiliortut killiffiannik tusarniaalluta tikeraaratsigit aatsaat sapaatip akunnera kingulleq periarfissaqaqqissimavagut taamaalioqqissalluta. Septembarip tallimaanni ukioq ataaseq qaangiuppoq, taamanikkut Naalakkersuisuni siulittaasup Jonathan Motzfeldtip usullorsualiortiternissami qaartitassaq siulleq qaartimmagu. Uanilu aallakaatitassiami qimerlualaassavarput ukiup ataatsip ingerlanerani sulisut sumut killissimanersut. Siullermilli qanoq ililluni sarfaliortoqassanersoq qimerlualaariartigu. Tasersuarmi erngup isaavimminiit ingerlaarfissaraa sulluliaq 8630 meterinik takissusilik. Taanna sulloq 3 promillinik sivinganeqarpoq, tassa 1 kilometerit takissusigunigit taava 3 meterinik apparsimassaaq. Taava tassanngaanniit sulluliaq nakappoq 10 procentinik sivinganeqalerluni. Tassa 10 meterinik takissuseqaruni 1 meterimik apparsimassalluni. Taannalu sulluliaq takissuseqarpoq 1930 meterinik. Tassalu taanna sulluliaq 10.560 meterinik takissusilik erngup ingerlaarfigereeruniuk turbininut marlunnut nakkaatinneqassaaq. Taakkulu turbinit generatorinut toqqaannartumik ataneqarput. Taamaalillunilu sarfaliussalluni. Tassanngaanniillu imeq ingerlateqqinneqassaaq sulluliakkut allakkut 1300 meterinik takissusilikkut. Tassalu Utoqqarmiut Kangerluarsunnguannut aniatinneqarluni. Taakkuli sullorsualiassat sumut killippat? Siullermik nukissiorfittarpiaata tungaanut 590 meterinik takissusilimmik sulluliortoqarsimavoq. Tassanngaanniillu erngup atorneqareerluni kangerlummut aniavissaa 1300 meterinik takissusilik tamakkerluni qaartiterneqareersimavoq. Taamaallaat ammarneqarnissaanut 4 meterit amigaataallutik. Nukissiorfissaminngaanniillu timmut tasersuup tungaanut sulluliaq 10 procentinik sivinganilik 1930 meterinillu takissusilik aamma tamakkerluni qaartiterneqareersimavoq. Kiisalu tassanngaanniit 3 promillinik sivinganilik 8630 meterinillu takitigisussaq aallartinneqareerluni, tassa 200 meterit missaanniittoq qaartiterneqareersimavoq. Kisiannili taanna ilaqarpoq. Tassa tiffasinnerusumi sanninngartumik sulluliortoqarsimavoq 620 meterinik takissusilimmik. Tassanngaanniillu silammut sulluliamik timmut ingerlanneqartumik naaperiaasumik 1400 meterinik sulluliortoqareerluni. Kiisalu timmukartumik 1300 meterinik sulluliortoqareerluni. Taamaasillunilu tatsimiit erngup ingerlaarfissaa 6130 meterit missaanniittoq qaartiterneqareersimalluni. Imerli Kangerluarsunnguup tasersuaniittoq naammanngilaq. Taamaattumik tatsini allaninngaanniit aamma imermik pissarsisoqassaaq. Tassalu tasersuup kitaatungaaniit Opland 2 aamma Opland 5-inik taasaninngaanniit. Taakkulu aamma sulluliamik Kangerluarsunnguup tasersuanut atassuserneqassapput. Taakkulu takissuseqassapput 720 aamma 1150 meterinik. Ukuli Opland 3, 4, 7 aamma 8 tassaapput siunissami sarfamik annertunerusumik pisariaqartitsisoqalissappat imermik pissamaataasut. Tassa maannakkut tasersuup ernganik annertunerusumik pisariaqartitsinerup pisariaqalersippaa tasersuup ernga 12 meterinik qaffatsissallugu. Tamannali qanoq ililluni piviusunngortinneqarsinnaava? Tassami nalunngilarput tasersuaq 35 kilometerinik takissuseqartoq, qorlortumik kangimut kuunneqartoq. Saga 25-mut ilaalluta tasersuakkut 1 time ingerlaareerluta Kuussuaq taanna tikipparput kuukkunnaarsimasoq. 2 meterinik portussusilimmik sapusiorlutik kuunneri unitsissimavaat. Taassumalu ungataagut 12 meterinik portutigisumik sapussualiorlutik sanaruttulersut tikeratsiarpagut. Aamakkulu tuttut saanikui ingasavissut qularnanngitsumik nakkaallutik imaluunniit allamik toqquteqarlutik tamanna toqquvigisarsimagamikku. Uani takusinnaavagut sapusiornermi betoni atorneqartup kaaviiaartumik misissorneqartarfia. Tassami betoni taanna akuutissanik assigiinngitsunik akoorneqartarpoq. Imaaliallaannaq aseroriartulersinnaajunnaartarlugu. Taamaasilluta Nuuk TV-anit ukiumoortumik erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfiliortuninngaanniit paasissutissiilaarpugut. Naggataagullu kalaallit sulisut pisarnitsitut tusarniaaffigilaariartigit. Vittus Kimmilu, ilissi sivisuumik maaniinnikuuisi? Uanga januaarimi sulereerpunga maani. Januaarip 21-ani maaniinnikuuvunga. Sulerisutut? Chaufføritut. Lastbiili? Aap, lastbiilini Qaarsuminngaanniit annissuisarpugut ujaqqanik qaartitseriaraangata. Illimmi? Juunimi atuarfinippunga asarmat, aamma chaufførivunga kanani. Qaarsuminngaanniit annissuisuuvunga. Ilissi maani Tværslandimi najugaqarpusi nunatsinni maani. Sissap timaaniittuni sissamut qaninneq. Qanoq tamaani timaamiulluni ippa, sinaamiuninngaanniit allaaneruva? Ja, uanga taama isumaqarpunga. Takakkua kisianni attaveqarfigilluarniaratsigu, ilaanni sapaammi ukiut aamma pulaartarpugut takanani ilisarnartissarsiorluta. Kisianni maaniiginnangajavittaratta, kisianni oqaatigisarpaat nuannernerujussuusoq manna. Aamma nuannariqaara uanga. Sooruna taama akuttutigisumik tasamungartarpisi? Biilerpugut immaqa 10 minutsit ungasinngitsunnguugaluarpoq. Soqutiginngilarsi immaqa tasamunngarnissarsi? Aamma. Pisuullugu en time sinnilaarlugu. Ja, kisianni tassa imaanngilaq ilisarisimasaqajunnginnatta takanani, imaanngilaq immikkuullutik angerlagatta maani. Taavalu imannak suliagut assigiikkaluarlutik kisianni immikkuullutik ingerlagatta tamaani nerisarfeqarluta. Tassa sapaammi sukisaarsaatigalugu ukiut alakkartarparput takanna. Qanoq innersoq paasiniaannarlugit. Ukioq illit maaniilersimavutit januaarimi. Qanoq ippa ukioqaat? Aap, ukiusorujussuuvoq januaari, februaari, marsimilu. Februaarikkunni issinnerpaagaangama 40 tikittarpaa maani qulaani. Ilaanni biilit aallarnissaat pilertarput issittarnermik. Aputeqaqaaq aamma? Aputeqartorujussuuvoq aamma. Suna tamarmi qaqortuinnaavoq. Tuttut ukioq takussaasarpat? Naamik, kanani kisimi. Ammukaraangatta takanani Boksfjordimi amerlasaqaat tuttut. Ataatsimooqattorsuullu takanani uninngarrattarput neriniarlutik. Aqissaqartorujussuuvoq aamma. Manna tassa tuttut tikikkatsigit tuttoqarfiuvoq. Sulinngiffissinni aavalaarneq ajorpisi aavarfiup naligimmagu? Ja, tassa siullermik piniaqqusaavinnginnatta maani. Taava allagartaqarama kanani tassa arlaannik piniaratta soraarsinnaanermik kinguneqarsinnaasumik allagartaqarama kanani. Kisianni aavarfinngulermik imaattoq tusariasaaratsigu kisianni sukkut aalajangersimanerat uanga paasinngilara. Kalaallit aavarsinnaasut maani najugallit. Taamaalilluta tassa qooruilersuutipallariarluta aavartalerpugut ataasiakkaarullugu maani qanittunnguit qulitsinni. Soorlu assersuutigalugu massakkut ullukkorsiortut sisamanut soraartaramik ullaakkut arfinerninngaanniit. Taava ualikkut soraaraangatta silagikkaangat sisamanut neripallariarluta maani qulitsinni angalaapallattarpugut ilaannikkut silagikkaangat. Maani qutsiartoq peqalaartarami ataasiakkaat. Tamassi aavartarpisi? Naa, uangaanngitsoq, aatsaat uanga qanoq takutigikkama. Ukua aavarnerusarput uagut qaangiuttorniakuunermut nagu. Angisuut maani pisarisarpisi? Tassa angiseriasaartarput kisianni angivissinni takuneq ajorpugut, imak nukatukkanik taasannguatsiarpaat. Nassukkaalaat. Maani Tværslandimi najugaqarfissinni illungaatsiarsuaq najugarivarsi takkajorujussuaq. Maanili nerisaqarlusi inuit qassiuisi? 30 missaanni, ja. 30 missaanniippugut. Tassa tamatuma missaanniiginnarpoq, ilaanni 32-ineqartannguatsiarpaat. Maaniinnersimi nuannarivisiuk? Maaniinnissavarpisi suliap ingerlanerani? Ja, uanga tassa aappaagu ingerlaannassamaarpunga. Aappaagu immaqa aggustip tungaanut ilimanassaaq. Uanga juullip tungaanut januaarimi atuartartussaagama. Sumi atuartussaavat? Skibsmaskinist atuarfimmi Nuummi. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani allaffimmiut ilaat, Rosa. Qangali maaniileravit? Juunimili. Juunimi maani aallartippunga. Arnat maani amerlappat? Qulit missaanniipput. Taamatut anguterpassuit ima sulisartut akornanni arnartaalluni qanoq illoqarfimmiunerminngaanniit allaaneruvoq? Naa, allaassuteqanngilaq. Akulerussimalluartorujussuuvoq. Immikkut inuiannguatit taaneqartariaqarpisi maanimiususi? Assut naluara taama taaneqarsinnaanerluta. Makkua sulisartut soorlu biilertartut Qaarusumik sulisut ullaarilarsuarmi immaqa ullormut 12 tiimikkaarlugit sulisarput. Ilissimi allaffimmiut qanoq sulitigisarpisi? Ullormut 10 tiimit. En time pausertarpugut katillugu. Taava ullaakkut arfineq-marlunninngaanniit unnukkut arfineq tungaanut sulisarpugut. Sulinissami avataatigut sunik periarfissaqartitaavisi? Tassa maani pisuttuartarpugut nuniagiarlutalu aalisarianngikkaangatta. Pauni lejrip tullianiittut angutitaa oqaluukkatsigit ilai aavartarsimapput. Ilissimi maanimiut aamma aavartarpisi? Tassa aavartoqartarpoq, kisianni uanga aavarnikuunngilanga. Tuttunimi maanga takkuttoqartarpa? Takkuttoqalaartalerpoq maannakkut. Ikiatungitsinni imaat. Ilaanni tuttunik takusarpugut. Ukioq naallugu maaniissimaarpit? Tassa taama naatsorsuutigaara. Mersernalaanngila? Assut ukialerpoq takujumaarparput. Aamma aputeqaleruni allanngulaassaaq. Kisianni tassa angalaartassuugut imaluunniit sisorariarluta. Illoqarfimmi sulininninngaanniit, soorlu illoqarfimmi allaffimmiunerminngaanniit maani allaffimmiulluni eqqissisimanarnerua? Naa, suliassaqartaqaagut. Ingammik akissarsiassat suliarigaatsigit. Kisianni allaasut qujanartumik telefoneqarluta telefaxeqaratta imatorsuaq immikkoortutut misigisimananngilaq. Soorunami aamma sulinngiffeqartassaasi qanoq akulikitsisumik tamanna pisarpa? Uagut allaffimmi ullut 14-ikkaarlugit Nuummut weekendertarpugut. Tallimanngornermi Nuummukaratta sapaammi unnukkut uterluta. Allaffimmi Nuummiuinnaavisi? Tassa Nuummiuinnaavugut, aa. Makkumi sinerissaminngaanneersoqarpat aamma soorlu lastbiilertartut allallu. Tamakku qanoq frertinneqartarpat? Taakkua sapaatip akunneri pingasukkaarlugit Nuummiortai. Immikkut aftaleqarsimanngikkunik Nuummi weekendertarput tassa. Tallimanngornermi sapaammut. Sinerissaminngaanneersumik periarfissaqartarpa illoqarfimminni angerlarnissaminnut? Tassa norskisut taakku isumagineqarput. Sapaatip akunneri arfinillit maaniiriarlutik taava sapaatip akunneri pingasut sulinngiffeqartarlutik.